Тур амӑшӗ. Усала-тӗселе ан яр. Килӗшпе, ача-пӑчапа, ҫурт-йӗрпе сыхла. Как я мечтала. Вот так вот сидеть, тихо, мирно, с горячим чаем, с любимым мужем и говорить обо всем на свете. Вот как они это делают? Хоть бы вилку дали. Ну да. Может, тебе и ложку подать? Андрей, тебе привыкать надо уже. У тебя вон как ловко получается. Вот и научишь меня. Вся жизнь еще впереди. А твоя мама говорила, что ты в детстве хотел стать музыкантом. А сейчас кем хочешь стать? Все-таки работать охранником, мне кажется, не по тебе. Давай откроем домашнюю швейную мастерскую. Я буду менеджером, ты модельером. Вместе с мамой красивую и стильную одежду будем шить на заказ. Семейный бизнес, так сказать. Мама у тебя замечательный человек. Заботливая. Мне хорошо с вами. Пӳлӗхҫӗ. Виҫ тӗслӗ выльӑх-чӗрлӗхшӗн усал-тӗселтен сыхла. Ҫинӗ ҫимепе, ҫӳренӗ картишӗнче, пуснӑ урапа усалтан-тӗселтен сир. Анюта, эпир санпа пӗрлешни ҫулталӑк ҫитрӗ ӗнтӗ. Эп санпа телейлӗ. Этем ӗмӗрӗ кӗске вӑл. Ман питӗ хамӑрӑн ачасене утюкка сиктерес килет. Андрей, атя малтан ура ҫине ҫирӗп тӑрар. Кайран вара ачасем пирки шутлатпӑр. Ман питӗ ют ҫӗршыва, тинӗс хӗрне кас килет. Андрей, каллех ҫав арҫын ман ҫине пӑхать. Унта никам та ҫук-ҫке. Каллех калаҫӑва айккине пырасшӑн-и? Пӗлетӗн-и, Андрей, охранникӗ ҫук ҫипе чухӑнлӑха кӗрсе ӳкесшӗн-и тесе хӗрсем аран кулаҫҫӗ. Ӑнлантӑм. Ман салтакра пӗрле пулнӑ юлташ ҫак кунсенче Сирине каять контрактпа. Эп нумай шутларӑм. Унпа пӗрле каятӑп. Пулать вара сана валли пысӑк укҫа. Мӗн кирлӗ сана манран? Мӗн пӑхан эс ман ҫине? Эп Андрея кӳрентертӗм. Ах, ҫав куна тавӑрма пултарнӑ пулсан. Чун тем ырӑ мара сӳсет. Таса Турӑ, виҫ тӗслӗ выльӑх-чӗрлӗхшӗн усалтан-тӗселтен сыхла. Ху панине сыхла, упра. Усалтан-тӗселтен, курайман тӑшманран сир. Мӑшӑрӑма каялла киле тавӑрса кил. Сана манран тӗрлесе тунӑ алшӑлли парне пултӑр. Ай, паян тулта питӗ сивӗ. Шӑнмарӑн, хӗрӗм? Ҫук, анне. Урамра питӗ аван. Сивӗ питрен ӑшӑтать. Тен, эс паян та ҫав йывӑҫ патне кайнӑ пулас. Анне, эп унта асанне вӗрентнӗ авалхи кӗлле вуларӑм. Каялла таврӑнатех пирӗн Андрей. Эпӗ Андрея вӑрҫа кайнӑ чух ашшӗн вилтӑприйӗ ҫинчен ҫӗр илсе кайма хушрӑм. Вӑл ӑна ҫӑлатех. Асанне каланӑ тӑрӑх, ҫак кӗлле чунтан тархасласа вуласан тата парне парсан пурнӑҫ управҫи, пирӗшти анать иккен. Ах, анне, мӗнле-ши унта Андрей? Вӑрҫӑ пырать вӗт. Андрей мӑн кӑмӑллӑрах ҫав. Хӑй шутласа хунине вӗҫне ҫитермесӗр. Никама та нимӗн те каламасть. Эх, пуканекен, сана юратать ман ывӑл. Питӗ юратать. Таврӑнатех, таврӑнать. Анне, эп айӑплӑ пуриншӗн те. Эп. Ачине ман хамӑн та ҫуратас килет. Ҫемьешӗн тӑрӑшать. Анчах мӗншӗн вӑрҫах каймалла-ха? Ҫынсен мӑшӑрӗсем Мускаврах лайӑх ӗҫлесе илеҫҫӗ. Кай ҫурҫӗре. Анчах мӗншӗн ҫав Сиринех тухса каймаллаччӗ-ха? Манна самантлӑха та пулин курасчӗ. Ун илемлӗ куҫӗсенчен пӑхса каҫару ыйтасчӗ. Вара чунӑма лӑпкӑрах пулӗ. Андрей? Андрей, эс таврӑнтӑн. Андрей, каҫар мана. Эп сана урӑх ниҫта та ямастӑп. Аван ывӑлӑм, ӗмӗрлӗхе кайиччен сывпуллашма кӗтӗм. Анчах санӑн каймалла. Вилнисем виллисен хушшинче, чӗррисем чӗррисен хушшинче. Пире халь унта кайма иртет. Тухтӑрӗ сан ҫире пур тесе чӑнласах каларӗ-и? Ҫаплах каларӗ. Ун пек сайра хутра пулать терӗ. Андрей вӑрҫа кайни тӑватӑ уйӑх иртрӗ те. Тӗлӗнтерет ку. Эх, эс манӑн пукане кин. Ку чӑнах та тӗлӗнтермӗш. Манӑн пирӗшти яланах манпа пӗрле пулнӑ. Ӑна асанне мана панӑ. Ҫапла ҫав, кӗтме пӗлекенсем, ӗненекенсем телейлӗ. Сегодня мы живем и обнимаем, И часто просто спорим ни о чем. А завтра мы, конечно, понимаем, Что день, увы, прошедший не вернем. И, кажется, не будет больше сказок, И прошлых всех признаний не вернуть. Давай забудем все плохое сразу, Ведь мы живем сейчас, и в этом суть. Ты не уезжай, не злись, люблю тебя, знай. Вернись, связала нас жизнь судьбой. Хочу только быть с тобой, ты не уезжай, не злись, люблю тебя, знай. Вернись, связала нас жизнь судьбой. Хочу только быть с тобой. Нам есть кому в любви своей признаться, Кого понять, кому сказать родной. С любимыми не надо расставаться, С любимыми дорогою одной. И в будущее вместе добираться, Рука в руке всю жизнь за годом год. С любимыми не надо расставаться, С любимыми нас счастье позовет. Ты не уезжай, не злись, люблю тебя, знай. Вернись, связала нас жизнь судьбой. Хочу только быть с тобой, ты не уезжай, не злись, люблю тебя, знай. Вернись, связала нас жизнь судьбой. Хочу только быть с тобой, ты не уезжай.